afternoon, good evening. For today, I want to show you concerning solar inverter installation. So now I want to show you. So wetin I use this one mean is that for this, no need of NEPA light. This one na dey generate light for 24 hours. So I come interview the engineer concerning this solar power installation. So e get one of two things wey we talk concerning the inverter. So I go dey talk to the engineer. So, Oga Engineer, good morning, good afternoon, and good evening. Thank you, Oga Interviewer. Thank you for this interview. God go bless you. Na good news we bring come. Na about solar and inverter. You no need light again with this one. This one go carry all your load, all your AC for house and every other thing wey you dey use am for. We get for industrial, we get for commercial, we get for small as your money reach, low budget. You fit use one battery, you fit use two battery as your money reach. But this person wey do this one, he say na eight battery he want because of his load. And na be this one. This one na the inverter. This one na the inverter. This one na the charger wey dey charge am. In less than 3 hours, e don charge am full be that. Then the battery na be this one. Wey be say after you don charge am for night, you go use am till daybreak. E no dey go off. This customer na living testimony of this inverter ever since we install am. Na be that. This one na our name of our company, Flow Forward Construction Company. Okay, abeg, put am well, make our viewers see am well. Okay, this one na Flow Forward Construction Company. Na be this. Okay. So, Oga Engineer, na only this work you dey do? No, we dey do another, many wey we dey do o. We still dey do a CCTV camera for offices, for business, and for person work. In case you no dey house, you fit dey look how your pikin be for house. You fit dey check your business, dey check your staff. The beauty part of it be say, after we don do the installation, we go put am for plasma. We go still put am for your phone. You dey look am, even if you travel go outside country, you dey watch your staff, you dey watch your children, everything, how everything dey go on. And we still dey do car tracking. Our car tracking be say you fit use your Nokia Touch dey monitor wetin dey happen. You fit use your Nokia Touch on your car, you fit use your Nokia Touch off am. We still dey do car tracking too. You fit know where your car dey. You fit even dey hear wetin dem dey talk for inside your car. Maybe you dey use am dey do business. That one too. And we still dey do electric fencing to prevent all these thief make dem dey enter house by night. You on am, you suffer, enter your bed, you go sleep. And we still dey do intercom, whereby you dey make free call within your house. Maybe you get big house, you get business. For those one wey get business, no need for you to go dey buy phone, dey buy card. You just do intercom, dey make free call. Though na that one be the things wey we dey do. And we still get automatic fire extinguisher. No be that one wey be say if you no dey there, you no go fit off fire. This one, e go off am for you by itself. Okay. So, Oga Engineer, na this department, me, one wey me dey see now, I wan first ask you some few questions. So, this very one wey dey up so, na dey Yes, na this one be the charger. Wey dey charge the battery. Then this one na the inverter. By the time e don charge, this one still dey charge am o, but we come put three source because we know as Nigeria be. Dem no dey bring light. We come put three source for this thing. Make dey charge am. Whether NEPA bring light, e no bring light, e must charge. If NEPA bring light, this one go charge am. If NEPA bring light, this one go dey charge am. Gen dey charge am. Then we come still do another one again. We come go still put panel for up. That one dey That one dey up. 16 panel na we put. E still dey charge am. Na that one be the three source wey we get: gen, light, and panel. Whether light no dey for 1 month, panel go charge am for you. You no go even know wetin happen at all. Okay. So, Oga Engineer, because wetin me dey see here, I dey see one, two, three, four, five, six, seven, eight battery. This one not too many for this very house. No, we give this battery because of the customer load. The customer say he need AC, he want dey pump water, He wan dey do everything. Okay. Na im make am we give am this one. Okay. If na for the one wey wan dey use am for only bulb and light, we go give you two battery. You still dey enjoy your light 24/7. Okay. Na because your load na im go determine wetin we go give you. Okay. If you wan dey use am dey pump water, e dey different. If you wan dey use am dey do AC, e dey different. If you wan dey use am for only light, e dey different. Okay. We get different different type Okay. for your budget. Okay. Sir, you know say fine, say the explanation wey you give me so, and you know say Nigeria wey we dey so, even all over the world sef, you know say thunder dey do bam, thunder no fit strike am. Okay, no worry. You follow me go downstairs. Okay. We dey do thunder arrestor now. In case thunder strike, we no dey house. The wetin we dey install so go help us arrest the thunder. E go keep am for inside ground. All your electronics go still dey well. Okay. So, Oga, no still vex o, is that the other day, e get one day when I dey talk to one, e just like engineer like you. He say this inverter, as you talk, he say they get their own bulb, they get their own fan, Okay. they get their own, no be the kind light wey we dey buy for electrical store. Na im this battery fit carry. Na true, sir? Na true and no still be true. Make I explain. Depends on wetin dem dey call am o. That one wey you talk, na all those one wey dey follow MTN hold dey come. We no dey do that one again. Okay. That one dem give you bulb, dey give you wetin you know. If anything wey you dey use for your house, we go come bring the inverter come, e go carry am for you. Okay. Na be our own, na our own take dey different. Anything wey you dey do, any electronics wey you get for house, we get wetin go fit carry am for you 24 hours, 24/7. Yes. Without no problem. No problem at all. Okay. Like this very one wey I dey If problem dey, we go do am for you for free. As far as say you do am with us, na registered company, we no be roadside. Okay. We go do am for you for free. Okay. We go do am for you for free. If problem dey, we go come your house, do am for you. Again, provided say make you dey satisfied, na be our concern. Okay. Like this very one now, sir, because I must ask question. E good o. If you wan do this one for person, na how much like this? As this one be so? Okay, battery na 145 because na original one wey we dey do. Battery na 145. Now you go come times am by how many battery you need. If you need four battery, you already know say na five something. This one na eight e need. Okay. Na with you times am by 145. Inverter no too cost. We get inverter of 60,000. Okay. We get inverter of 120. We get inverter of 250. We get inverter of 550. We get inverter of 800,000 naira. As your money reach, we go do am for you, and you go still dey enjoy your light 24 hours. Okay, as you talk so say one something for the battery, as you talk. So inside that one something for your installation, the money still dey inside. If you buy from us, we go install for you for free. Okay, if you buy from If you buy from us, we go install for you for free. Okay. If you buy from outside, we go still install for you, but you come give us chikele money. We go come price am. Okay. With me and the customer go talk the matter. Okay. Sometimes we fit say our money not too cost. If you buy am for outside, sometimes we fit say bring 15,000, bring 10,000, bring 5,000. Okay. Depend on your location. Okay. Okay. So, guys, you know say get wetin say you wan go show me for down just now. Okay. Whether for in case of thunder strike, wey the something wey go carry the this thing come ground make for no affect this one. Yes. We go go there, we go see am. Okay, no wahala. My people, we dey go there, make you wan show us something. My people, I don come back. So we don dey outside. We wan see talk something concerning the wetin first talk just now. Okay, this one na the thunder arrestor as I first talk just now. This one na the one wey we dey bury for inside ground. Okay. This one na the one wey we dey bury for inside ground. We never dig the ground. We go soon start to dey dig am now. Okay. We don put one for up already. Oga say he no go fit follow us climb. No wahala. Na our work be that. Then I go show una now. You come dey ask me about electric fence just now. Exactly. Na be this one. Okay. Na be this one. Na the electric fence be this one. And the control dey inside house. Once you wan sleep, you your kukuma by yourself on am. Okay. Okay, you dey ask me about CCTV just now. This one na the CCTV wey we, you see am? Na dey up so. Okay. The control still dey. This CCTV so, you fit use your phone dey control am. Okay. You fit still use, you fit dey watch am for your plasma. Okay. Plasma, if you dey house, you fit dey watch am. If you no dey house, kukuma use your phone, press am, dey watch wetin you want see. Okay, oga, for this CCTV wey you talk so. So you say you fit do am for phone. Yes. You use phone dey watch am. Yes. How you wan take do am for inside house? Okay, now that one na very small thing. Once we don install am, everything don dey work well for your plasma. Our own na to come link am. We go send you code wey you go add for inside your phone. Then the code we go put am for your DVR. Okay. You don come online be that. Okay. Anywhere you dey. Okay, sir. So before you do this kind of installation of CCTV, you know say we no dey too much dey get light for Nigeria. So if only anybody wey wan do this kind of something for house, I think suppose to use like all this inverter wey you. Okay. Because make you for get 24 hours light. Okay. Make you for analyze am for here. Okay, if you no get light for your compound, we go do solar for you. Yo, well, that one I be. Okay, we'll come add, we'll come give you one battery. Then we'll give you solar panel for up. Okay. E don finish with that. You dey use am in case you travel outside country, you dey within Nigeria. Okay. You dey watch am. Okay, so far make you dey look in copper. No say we no dey get light. Yes. As you explain say you go carry solar panel and then one battery. And one battery. That one no cost. That one na 145. Okay, that one na 145. One for 145. Okay. Shikele money. You fit still pay am. We fit still pay am small small. Okay. For our company o. Okay. We go dey give you receipt. We still dey do am small small. We no wan dey stress our customer. Okay. If na small still dey with you, you still bring am come, we go hold am. Small dey with you, you bring am come, we hold am. Then after you don do am finish, we come do am for you. Provided say make you dey satisfied as our customer. Okay. So, Oga, like two flat now, like how many CCTV camera fit dey the compound? Okay, you fit put four, you fit put eight. Okay. Because the way we take dey do, na four be the lowest. Okay. 4, 8, 12, 16. Na so we take dey, na so CCTV be. Either you go for four channel, you go for eight channel, you go for 16 channel, you go for 32 channel. Okay. That four na, like how much you fit take do install that one? Four, 150, we don do am for you. Okay. Depends on your taste. Okay. 80,000 naira, we don do am for you. Okay. Na your taste. Okay. Na go determine. We no get fixed price. Some people dey that four go still do am 180 because their taste high. Okay. Na your taste dey determine. Na so e still be for inverter. Okay. So like this, no be security you call this one? Yes. Like electric perimeter fencing. Exactly. Like how much fit you do that one for? Maybe 100 by 100, dey fence the house. Okay, this one, we dey count am by a meter. Okay. A meter na 5,500. Okay. A meter, na your house compound go come determine how many meter wey dey your compound. Okay. Na go come take calculate am. You go come by yourself do the plus and minus. Okay. If your house na 100 by 100, Yes. If your house na 100 by 100, that's about 120 meter. Okay. And you come times am by 5,000. A meter, we dey take dey do our own na 5,500. Okay. So inside that meter, now na labour still dey. Like as I first talk just now, if na we dey do am, na we dey buy am, we dey install for free for customer. Okay. Because we no dey buy from roadside, we dey buy from producer. Okay. They don already give us discount. Okay. We no need for us to come dey put am for our customer head. They don give us discount because we dey buy in large quantity. We get am many, we get am boku. Okay. Na make am we dey install am for free. Okay. So, Oga Engineer, I know say I don ask you many questions. You don tell us concerning the inverter, the CCTV camera. So, Oga Engineer, you call your number. 080 Okay. 758 Okay. 74780. If you wan follow us for social media, na Flow Forward _ construction company. You go see our logo for there. Okay. If you wan check us for Google, Okay. we dey there. Okay. If you wan check us for Facebook, we dey there. Okay. If na WhatsApp, we dey there. Na the same name everywhere you go. For Google, you fit go check about our work wey we don do. Okay. People wey we don work for, I no wan dey call name. Yes. You fit go see am by yourself for Google. Okay. You fit see am for Instagram, work wey we don do. Everything dey there. Okay. Na my colleague be all this one. Na work we dey do so. Na work we wan still do for customers. You wan go see one down that side o. We wan go do the solar panel, as I tell you just now. Anywhere you want for find us, we dey. Okay. So, my people, I greet una for the time wey una take dey watch this video.